Baras diamu alia kadongan las roha pajupang musehita di pertanyaan palapok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Dopakso tatangi hodo hata di debatasi pabusor-busor nero hatta di bagasan tikyo perjul maita pertanian. Ali debata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat gudak upasahat kami tu do pamuna badiai. Ala totong do asingi roham manguduti ngudum nami. Muaing pele Tuhan sihol rohanami marsaur dohot homar hiti katam nabadian. Alani ukap ma roha tordi aporsiaw nami marhiti tordin. Asa gomal katamia le Tuhan di bagasan diri nami. Lahu marguguyuk kami mengula akka sulon nami. Masih roham di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dia muna ali akadongan na hinakulongan di Tuhan Yesus Kristus. Ia si pahusor-husoron ni rohatta dibuat sian buku wasiat kekal na mardolan marningot wasoni debata di enet sian buku pesalmen 74. Jalan nagari ujahan ni si pahusor-husorot ta imana sian ayat 17 namando. Hodo mamagohon sudi talutuk ni tanoon. Ari logo dot ari roddo odo jumadi kocak talu do maila boy do tu di sada partikian tu sasakalak jorma katiha dan boy ibana mangulahon manang ahape lako mangadu waso na adumo sian dirina sendiri kata talui lamak korpon nasubinggat monolos mangi muse akka ehet-ehet dot pangalayon na paro kailaon siyan akka na asing hatiha bagas joro na di Jerusalem natarkuar tadda haroro manang inganan ni debata jala kasangapun ni bangsa Israel disigai musuh batubu pakila adalu jala maila do di pangsoi jala laos di burito nasida di sada ende adu suku-suku na tubu di nasida sadia lileng nari leaan ni akazol manasida di masuku-suku na patuduhon nasomanahan benasida di pangaleayon ni musuh nau manegay kasangapun nasida songon bangso pinilit ni debata alai dinasongoni talu jalaluja kok do nasida mamilin marningot kuaso ni dibatasi tok palangi do tano na tiur do na kulong kubut na manutun ujung ni tano dot na masa manang akamusi ibana do debata jala raja ni santo portibion ido na batu pakrimon dot hagugoon asa tongkot mardalan di tongani akka sitaw molo adong namasa mabain hirnata du pakilala ammu jalamaila unang komadili unang gotak pakirimomu sialani alay masihohok mamangasahon hagugon ni Tuhani jala sudi paru kiloni anong bedo ujungna lima hot marningot kuaso ni Tuhani jalahok manobay bana alana adong do ujung ni na dalu do maila dak sa terus nai ayo di bagasan mudon wala sada do nasumaruju ima waso ni Tuhani di bagasan mudon ini so ni mazolo pertanyaan ta di bagasan sadarion alai so tunggu pahamu ali akadongan like subscribe jala sagiho muse tu akka dongan na asing dope marhite